Kaya baluan niyang makulit mayabong ang culinary tradisyon na ng probinsya ng Pampanga. No ka rin kamanbalen munta, siguradong ating manyaman na pamangan apakaya pagkaring na mesa. Dakala sasabi aliwaya kanuing lutong Kapampangan, uli na ning progreso king pamagluto at ning gagamitan na bulog o rekado. Kabalenta mo man oreng nan Kapampangan, tutong makoswelo king kakatamong pamangan. Metong nekening doktor at businessman na Robert Law. Bis tama na layan dayang Kapampangan, aluguran na yung probinsya at menungunangan ni Keti kilubing makabang panahon. Minunaya ka ng miras king Pampanga Dr. Law at karina magumpisa, in kayang appreciation king kaya katamong culinary heritage. Foodie ako. I really like to try food, especially, and I was really surprised sa Pampanga. Napaka-diverse, napakadaming pagkain. I recalled na dito habang narito ako, I tried a lot of karinderya. Gustong-gusto mga food nila. At pauli ni kayang lugod yung kultura at culinary tradition ng Pampanga, imbes na regaluan ng kayang sarili king kayang 65th birthday, ay isipan ng mamya regalo ka rin kaya katamong kabalen at tinanggap kano kaya. Anya naman may baiting librong pimamanan at Taste of Pampanga 65 Heirloom Dishes. Meron pati yung book launching ni mesabing libro, King Sudad San Fernando niting Webis and Webi na ning Mayo. Agpang kang Dr. Law, nasa nang makasahod ang libro, king lakwas sa pamagpakilala at pamaninop, king kalutong Kapampangan. So there's still many food na hindi ko pa napuntahan, and I'm very curious some of the dishes like yun kay Miss Tan, is Cherry Tan Pasiona regarding her humba. Kung nakita ko history, nililibing na 3 days yun, humba. Sabi ko, ginagawa mo pa ba yan? Siyempre ngayon, hindi na. And yung bobotong asa ng Candaba, very curious na yung fish niya, mud fish dapat medyo malapit na mamatay. At dapat may specific area pa sa Pampanga River bago nila iluto. So that's very nice history. Ang daming food pa na dapat ko i-try dito sa Pampanga. May kipag-collaborate ay Dr. Loking Kabalan Interdisciplinary Artist at Scholar ay Roston Banal, ang pokang Gia Hasegawa, kaya ba yung project head ay Will Maligalig, meto nga Kapampangan visual anthropologist na pong art historian. Abasa mo kening numakananing metong cook or tagaluto or mangusina, numakanano ning inherit ing metong recipe kang mana, kay bet numakananong ilang yan kasalukuyan panahon, nabagaluluto de para datang collective memories da karempengari, da karing apo, da araratain de at magin yang mabye ngayon kasalukuyan. Akit laking libro ring 65 heirloom recipes kaya ti Pampanga at agpangkang banal. Basta-basta yung gawa ng pamag-research bang patutuan ding kwento, king gulo da rin pamangan Kapampangan. Ginawa kaming food mapping. When you say food mapping, nabaga bawat may itong karetang lugar potential na pwede may puntalan. Linawe mi itang manandang environmental supply chain na nung tutong imbang, alimbawa mo, itang bobotong asan na kenyang Candaba, makanan miyang validate na kenyaping Candaba, imbobotong asan, na mainly in recipe na ingredient na gawaya king hitu, ang popambulig. So lawen me kay Candaba abundant yapin tang fish resources ita, di ba? Nasaan na naman kanuning librong pimamanan na may pasaking tutuking inerasyon ng culinary tradisyon tamong Kapampangan, bang balaos yung makilala ang timong culinary capital ng bangsa ng Pampanga. Samantala, malyari ang kontakan ni Banal ban makasaling kopya na ng libro kim presyong 1,859 pesos o kaya naman muntaking Roberto's Restaurant bandang alas 2 sa alas 4 kindarat na nga 12 ning Mayo. Yako po yung kaya ko yung talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.